teman-teman media, terima kasih semuanya doanya, terima kasih udah hadir, udah ngeliput ayah dari awal sampai akhirnya dianterin ke tempat peristirahatan terakhir. Jadi saya juga terima kasih sama teman-teman media yang udah juga menyampaikan bela sungkawanya, menyampaikan berita ini ke semua penggemar-penggemar ayah, ke semua orang-orang yang sayang sama ayah. Mungkin kemarin sempat drop dan akhirnya dibawa ke rumah sakit dan meninggal di rumah sakit. Jadi gini, sebenarnya meninggalnya itu sebenarnya udah di rumah ya, tapi jadi memang kondisinya ayah batuk gitu ya, batuk-batuk, terus kemudian akhirnya nggak sadarkan diri. Itu setelah nggak sadarkan diri, habis itu kita coba bawa ke rumah sakit dan sudah dikonfirmasi. Jadi jam setengah 10 itu kejadiannya, maksudnya sakitnya gitu, karena memang sakitnya ya sebenarnya biasa normal seperti biasanya gitu, memang batuk gitu karena memang ada infeksi di paru-parunya ayah gitu ya, dan memang udah di treatment dan selama ini treatmentnya juga alhamdulillah baik gitu, tapi ya memang Allah menginginkan hal yang lain gitu ya, Allah memang mau memanggil ayah ya, sehingga akhirnya pada saat setengah 10 itu kita bawa ke rumah sakit dan dikonfirmasi di rumah sakit bahwa udah nggak ada. Jadi kayak nunggu mama pulang gitu. Jadi mama kan taraweh tuh jam setengah 9 gitu ya. Jadi jam setengah 9 taraweh, mama itu kemudian hujan besar kan. Terus habis itu mama pulang, terus setelah mama pulang baru tuh ayah batuk-batuk, terus habis itu sama mama diobatin, dikasih uap dan segala macam, sampai pada akhirnya ya Allah berkehendak lain gitu. Infeksi parunya udah dari kapan, Mas? Mungkin udah sekitar setahun 2 tahun ya treatmentnya juga. Ya memang sudah menyebar sih ya kemana-mana ya. Awalnya memang stroke gitu ya. Terus mulai dari stroke, habis itu banyak kayak gejala-gejala lainnya gitu. Sempat ada ini ya, apa memang almarhum dari 2017 ya sudah ada komunikasi? Ayah itu nggak ada komunikasi itu dari 2000, yang bukan nggak ada komunikasi sih, sebenarnya lebih tepatnya dia udah nggak bisa berbicara lagi gitu ya. Itu di tahun kalau nggak salah itu 2000, terakhir serangan stroke yang terakhir tuh 2022. Jadi stroke itu kan berkali-kali, dari start ayah tuh 2015, 2018, terus terakhir tuh 2022. Nah mulai dari situ tuh mulai banyak gejala-gejala, akhirnya dia nggak bisa ngomong gitu. Tapi saya selalu coba datengin teman-teman yang kuliahnya ayah gitu ya, karena ayah ini cuma bisa ketawa nih sama teman-teman kuliah, sama teman-teman main sinetronnya doang gitu, sama kita susah nih gitu. Jadi terakhir siapa yang jenguk? Terakhir kan ada Tante Oneng juga sempat jenguk juga ayah kan waktu itu, terus juga ada teman-teman kuliahnya ayah juga di UI gitu, jenguk ayah juga gitu, teman-teman SMA-nya gitu, karena ya memang pada saat sakit itu tujuan saya adalah ya saya pengen ayah bisa ketemu sama semua teman-temannya dia lagi gitu, dari teman SMP, teman SMA, teman kuliah, teman main sinetron gitu. Makanya beberapa kali kan mungkin teman-teman media suka lihat gitu ya. Ayah sosok seperti apa sih? Wah, ayah itu apa ya, sosoknya tuh kalau dilihat secara ini kan kayaknya humoris gitu, padahal sih sebenarnya nggak terlalu humoris banget gitu ayah, tapi ayah tuh orangnya serius gitu. Ayah tuh penyayang banget dan ya imam lah buat saya, bener-bener role model lah buat saya gitu. Kak, sempat berangkatin umroh tetangga dan lain sebagainya waktu masih sehat, kata tetangga sempat. Itu benar. Iya itu benar. Itu yang buat saya juga sedih, maksudnya wah, punya jiwa yang seperti itu brave sekali gitu. Jadi ya dia pilih orang-orang yang sayang sama dia gitu ya, dia coba bantu yang dia bisa gitu, bisa mungkin gitu. Iya memang ada, tapi jumlahnya saya berapa saya kurang tahu, tapi itu hanya ayahnya, kita sebenarnya juga nggak tahu. Tiba-tiba ada aja yang datang ke rumah, mau kemana ya, itu mau umroh gitu aja. Saya ada pesan Ayah, wah, ingat banget. yang paling saya ingat adalah sebelum nih terakhir ayah serangan tahun 2022 itu,
cuma bilang sama saya, Idam jaga sholatnya, jaga adik-adiknya, terus jaga mama sama jaga istri kamu, jangan pernah tinggalkan sholat. Itu aja sih. Sama ya itu aja sih dari ayah. Terakhir itu terakhir banget. Ayah benar-benar bisa ngomong secara lugas, habis itu udah mulai susah ngomongnya. Pak Haji punya berapa anak? 3 laki semua. Iya. Cucunya ada 2. Iya. Cewek cowok. Anak saya semua alhamdulillah. Kak Ida, Ya. maaf tadi Kak Rike bilang tetap memperjuangkan Ya. hak-haknya ayah. Mhm. Mungkin seperti apa? Iya, saya itu sih saya serahkan sama aparat penegak hukum ya. Maksud saya dari awal case ini, mungkin ini baru pertama kali saya berbicara di media terkait dengan case ini. Ayah cuma titip satu, ayah udah ikhlas dengan semua apapun yang terjadi gitu ya. Apapun hasilnya ayah ikhlas, apapun hasilnya ikhlas, tapi cuma dibilang perjuangkan, udah itu aja. Tapi ikhlaskan Dam, ikhlaskan semuanya, karena ilmu ikhlas itu yang ayah ajarin juga gitu sama saya. Jadi ikhlaskan, tapi tetap perjuangkan gitu. Itu sih. Berarti salah satu faktor Enggak, kalau itu sih enggak, menurut saya enggak. Tapi ya kalau sempat nanya, mungkin iya semasa dia masih ini ya, masih bisa berbicara gitu ya, dia tanya ya wajar lah. Berarti Kak Idam dan adik-adik akan melanjutkan memperjuangkan hak-hak ayah? Iya nantilah ya, itu nantilah kita lihat jalurnya ini ke depan, karena kan semua udah diurus sama negara lah ya, kita udah serahkan semuanya ke proses di di aparat penegak hukum. Kak Idam terakhir meninggal di bulan yang baik. Iya, Tarawih. habis tarawih. Bulan ini kerjaan Kenapa? berpulang di bulan yang baik. Iya. Menurut orang ini bulan yang sangat baik. Ini bulan yang sangat baik, karena sebenarnya kalau misalnya ditanya sejarahnya ayah itu nggak pernah terima tawaran di bulan Ramadan, karena selalu pada saat bulan Ramadan dia selalu tolak semua tawaran. Dia hanya duduk di depan meja makan, dia baca Al-Quran sampai hatam. Jadi tanya kan, ya kok nggak syuting, tawaran bukannya banyak, dia bilang gitu kan. Enggak, ayah mau fokus ibadah kan. Jadi, ya itu makanya saya bilang saya cukup sedih ketika ya dia dipanggil sama Allah di bulan Ramadan ini, di mana bulan yang dia selalu benar-benar menspesialkan dirinya dia, bahkan sampai tidak mau menerima job gitu beberapa kali terakhir. Ya, iya. Sorry ya, Amalan beliau makan Iya, mungkin kalau udah akhir-akhir ini kan emang udah nggak bisa apa-apa lagi ya, jadi dia komunikasi juga udah nggak bisa, jadi ya kita sholat, kita doain aja di sampingnya ayah, selalu ingetin kayak waktu sholat ya sholat, ya kan. Tapi saya tahu dia sholat atau enggaknya juga nggak tahu, tapi karena kan kondisinya yang udah nggak bisa ngapa-ngapain lagi saat itu. Terima kasih banyak. Dah? Terima kasih. Ini nanti di hari raya ini mungkin ada rencana ziarah. Iya pasti dong. Yang namanya momen itu pasti kita ada ini ziarah lagi gitu. Oke?